Hei, olen Hanno ja hetkel on siuke asi toimumas, et mul hakkab Ameerika reis. Jah, kuulsite õigesti, jumalast huvitav, onju, täpsemalt lähen siis Floridasse koos oma kasuisa ja emaga. Miks ma seda videot üldse teen, on see, et jääks hea mälestus, et õpiks sellest midagi, kuidas sellist videot teha näiteks. Ja et seda kõike teiega jagada, et te näeksite, mida ma kõike seal teen. Ja ega mul rohkem sõnu ei olegi. Sai räägitud, mis oli vaja ja head vaatamist ja jälgimist järgmisi osi. Nii et paka ja Ohoi, väike update'i aeg. Põhiliselt nüüd ma olengi siis Floridas oma tädi juures ja lugu selline, et ma olen siin juba 2 ööd ära maganud ja alles nüüd ma näitan seda kohta teile. Põhiliselt miks ma seda varem ei saanud teha on selles, et kus mul jutt pooleli jäigi. Esimene öö, kui ma siia jõudsin, siis oli see, et oli pime, oli väga pime. Ma olin väga väsinud ja see kaamera niikuinii ei oleks seda kõike peale võtnud, sest nii pime oli, onju. Ja eelmine päev ma ei saanud sellepärast teha, et ma lihtsalt ei viitsinud. Ja nüüd ongi niimoodi, et ma näitan teile selle koha ära, kus ma asun ja on selle esimese osaga kõik, nii et loodan, et teile see kõik meeldib ja vaatame nüüd selle koha üle.